Dameni debata sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ta pamanat ma dihamu amanginang nang dihamu hahanggi pinaribot hatani debata nagabe jamita dihita di bagasan partikian ming dari Petrus 2 ayat 10 sada Rodi ayat 10 pitu songonon ma didok disi ale akka haholongan huapoi mahamu songonakka pai solat jala halak dagang orop pamuma akka hisap-hisap ni rohasibuk namaralo dopak todion marparange nadenggan mahamu di tonga-tonga niak kaparbegu asa ia adong na pahata-hata hokamu songon akka parjahat gabe di pasangap nasida debata diari panuluan ni dung diida dengan ni ulamuna uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maun alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargija nang maradopon panguhum akka nasinuruna mamicang akka sibahen najahat alai mamuji ia siula nadenggan ai oddo lomoni rohani debata naeng ma marhite sian ulau nadenggan oppoman muna hawato onni halak nahurang roha ayakka naung malua dohamu alayunang ma pinakke haluauni mangodingi hajahaton songonakka naposo ni debata matahe. Kalau Allah itu mengidentikkan diri kita kepada orang asing, halak dagang manang pai solat. Memang boido sepihak hobar tu konteks ni turpukon na suman halak Yahudi nagabe Kristen di hati-hai songon halak dagang orang asing manang pai solat di inganani ubain nagabe didok panurat ni turpukon ubuk tu poda pesan napi nasahat di debata tunit tunasida songon halak dagang pai solat manang orang asing alayamang dohot tamoinang tutu molo tapaubut tu pangatusion na bagas paringot tu haporseaon na tagolomi sudah dohita halak dagang. Semua kita yang hadir di sini adalah sebenarnya orang asing pai solat puasa dohonokku halak dagang orang asing manang pai solat kita hala memang amang doho tamuinang molo tapaubuk hadiriota songon naung pinalua ni debata hita di bagasan Kristus Yesus jala di bagasan holong namar situwi marasing do haluao na tajalo sia nakka haluao na jinalo ni na asing hobarto haporsiao. Jadi kita berbeda dalam hal pemahaman ajaran bagaimana kita dimerdekakan marasing daksaru pahita tu halaki. Jadi bagaimana kita mengaplikasikan, merealisasikan, mewujudkan iman kepercayaan kita sebagaimana Allah yang kita kenal dalam hidup kita dihubungkan dengan Kristus berbeda dengan yang lain. Tentu kita juga sebagai orang yang meyakini mempercayai Kristus itu berbeda dalam hal proses mewujudkannya. Kaholongi mah musum songo dirim sendiri beda enggak kalau ditampar pipi kanan kasih pipi kiri berbeda enggak kalau dilempar
pakai batu, lempar pakai, berbeda enggak? Bapak Ibu saudara-saudara, apakah itu masuk akal? Apakah itu masuk akal? Enggak masuk akal itu. Jalaido mabaiko pai solat, ido mabaiko gabe marasing, ido mabaiko gabe halak dagang, ido mabaiko terasing. Karena itu nggak bisa diterima orang. Dan tarjaloni zolmai, jalanani ulah ummi hauto doi. Emar huwa do tarjaloni zolma nasi songoni, na tarjaloni zolmai boto hamudo, leon dia wasau leon diho. Na tarjaloni zolmai boto hamudo, datang kau ke pestaku supaya aku datang ke pestamu, berikan kepada aku kebaikan supaya aku membalaskan kebaikan terhadap dirimu. Tapi coba saya tanya, apakah itu keyakinan? Apakah itu kepercayaan? Apakah itu agama? Enggak. Kitunggu HP di baik kamu membahas agama dari segi logika. Dan adong alus ni, aidang logika agama. Jadi agama yang bisa dijawab dari segi intelektual itu bukan agama. Dan ketika ada orang Kristen berdebat dan mempertahankan iman yang dia percayai dalam Kristus dari segi intelektual, itu kekalahan. Karena salib itu adalah apa? Bukti dari kekalahan intelektual. Terlalu sihamuna mang dohot tamuinang Kristus tersilang dari segi pikiran. Tarjalohamuna debata pulsik siabuduhan isi Maria. Tarjalohamu debata gabe zolma. Tarjalohamuna bersifat transenden gabe bersifat diri. Na ilahi gabe bersifat nyata. Jadi mula dong akka pembahasan dapat pudion nggak masalah, biarlah itu. Tapi kita perlu tenang untuk menerima segalanya dan meyakini benar-benar bahwa agama yang kita yakini itu hebat. Unang ragu taringot tu hapor siawani. Namangi hutamang do hotamu inang aikon naso masuk akal do pasahato tu zolma asagabe dipakai pertodionna. Manang ikon naso masuk akal do pasahato tu zolma asagabe tubu di ibana todina mangula. Dungi ditogi hotor di imai mana tu debata. Maka posi hapor siaon naung binain ni debata itu dirina. Ayang gona masuk akal do pasahaton mutu halak naso maragama. Dan maragama ujung ni alayaha gabe maragama tu pikiran na doi. Amang do tamu inang hayakan ada bok muna na di gulu muno masuk akal mu doi. Apa yang kau dapatkan pada hari ini, apakah itu masuk akal menurutmu? Enggak. Pitu geleng mu boy sarjana sude anggwala ni gogom boy do kamu kaino kuison akanong majalo wesel bulanon kanong majalo uang 17 Agustus na si anak kageleng si anak kopoparamu boy si pan boy si kop boy arga boy berkompetisi nasida di luat nadau denggak karezona arga nasida di simalolong di sude alaniaha alani gogom doi dan masuk akal kan amang dohot tamu inangi do hapor siaon. Jadi hapor siaon ini bukti dari yang tidak kelihatan. Hapor siaon ini pamotoan natotu taringot tunaso ni ida namangi hutamang dohot tamu inang pasai dok kita pai solat. Ala memang dan portibion na gabe tujuan ni ngoluta. Jolma na dumangol mahita siyan saluhutna, molohola di portibio kita makirim. Jadi kitalah orang yang paling memprihatinkan ketika hanya di dunia ini kita berharap. Tapi ada kehidupan yang kekal yang Tuhan sediakan bagi kita. Atau ngamang do tamu inang molo marasing do haluaon na pinasahat ni debatatu kita. Dada haluaon dari segi politis, songon haluaon na boy tapak kinalahon di bagasan partikianon, naung sangat tuhita haluaon ni 80 tahun. Kita telah merdeka 80 tahun dan itu adalah merupakan jerih payah dari pendahulu kita. Sehingga kemerdekaan itu sampai ke tangan kita
dan kita juga meyakini bahwa itu adalah buah dari pendampingan kepada kita, para pendahulu kita, para pahlawan kita. Tetapi jauh melebihi itu, kemerdekaan yang diberikan Allah kepada kita adalah kemerdekaan yang sangat luar biasa. Dan itu adalah merupakan pekerjaan roh yang ada di dalam kita, dan roh daripada kemerdekaan itu harus kita kerjakan dari segi roh itu sendiri. Dia hamedo imana ulot tadison amang dohot tamuinang na parjolo di do imana di bagasa turpugon totong mahamu mangulahon na dengga. Memang dari segi pertobatan yang sesungguhnya adalah hendaknya datang dari diri sendiri, tetapi pertobatan itu juga tidak tertutup kemungkinan bisa terwujud kepada diri seseorang ketika dia melihat orang lain begitu giatnya dalam hal melakukan tindakan kebaikan. Ulauta songon halak naung dimerdekakan di bagasan Kristus Yesus, totong mahita mangulahon nadenggan. Jala ulaun nadenggani marharoroan siat debata naung pasahaton ulaun nadenggani dopak kita. Dada ado ngamang dohot tamuinang bilang-bilang manang paretongan tu ulaun nadenggani molo taula nadenggani. Saleleng kita mangulu di hasyangano. Molo didok debata ikon marhite ulaun nadenggani manotong ulahonota di tonga-tonga ni portibion. Nah so jadi amang dohot tamuinang adong tindakan na bersifat anarkis siak kita. Nah so jadi amang dohot tamuinang adong unsur pemaksaan sia dirita maradopon halak na asing dinalaho mabain hamubao di dirina. Alai ikon marhite hinagiot na manotong di bagasak kita. Songon halak Kristen o majalo ulaw nadenggani sia debata marhite Yesus Kristus asa manotong mangulahon nadenggani. Untuk itu tidak ada alasan bagi kita sebagai orang yang merdeka untuk senantiasa melakukan tindakan kebaikan kepada orang lain. Ido ulaw tanah parjolo dang adong nasi. Jala dinalaho mangulahon nadenggani or diima na mangulu di bagasak kita. Asa marhitei boy hita mangorom saluhut akan amaralo tuna pinarhagiot ni debata. Napadua ko namang dido ibana di si asa totong mahamuna uduk nang tu panggonggomi. Ala panggonggomi namang gonggomi hamu parhitean ni debata doi dinalaho pasauton akan dauli nadenggan tuhamuna. Dan kita perlu belajar dengan statement ini. Ujaha dari segi Alkitabiah adong do beberapa raja panggonggomi nadong di Portibion na pinaluan ni debata atau dilengserkan oleh Allah dengan caranya sendiri ketika dia memimpin dengan sesuai dan tidak seturut dengan kehendak Tuhan. Jadi molo tabere ngamang dohot tamuinang nagogodo si Firaun, nagogodo si Nebukadnezar, nagogodo si Herodes. Ada beberapa raja yang kuat, yang hebat dari segi perjalanan cerita Alkitabiah. Tanpa kita yang melakukan tindakan sesuatu terhadap dirinya, ketika raja-raja ini memimpin tidak takut akan Tuhan, kita harus meyakini bahwa Tuhan punya cara tersendiri untuk memberhentikan mereka. Cihita piamang dohot tamuinang totong mataulahon nadenggan unang lomos sita di situasi dohot kondisi nata adopi di partikian na parpudion. Jala unang adong sakap di bagasak kita dinalaho mabahen aka pergerakan-pergerakan na sopatut namaralo tu debata jala nalaos maralo tuaka na pinarhagiot ni pamaretat do pakita asa tadahita na makaposi jala
namak kaporsiai debata dingolutta. Dunia mang dohot tamuinang tak argai ma hina bagas dohot dihina sikop ni haluau ni naung pinasahat ni debata dopak kita. Boido itaida ubuk tunatar surat di episteli boha debata o na pinilit na jala na hinaholongan na sian Mesir. Jala ubuk nang dipatupa debatado parpadana tunasida supaya senantiasa umat pilihan dan umat yang sudah diselamatkan oleh Allah itu dengan caranya sendiri, supaya umat ini senantiasa bersikap, bertindak, berbuat adil. Jadi maulauta ulahon na denggan uduk tua keraja boha pangalahon ni raja dan ngurusat tai adong do carane debata dinalau mabait tindakan tusi. Nah kemudian namang doho tamuinang selalulah bersikap adil. Unang gabe si panggosa, unang gabe si penindas. Alay totong mahita songonak kanaong pinaluan ni debata marhite keadilan, marhite naong pinaluan na bangso naong pinilit na jala naong hinaholongan nay sian Mesir. Sahat rodi haluaon naong pinasahat ni debata dopak kita inorhon ni nasotuk gogo ni zolmai paluahon dirina kinorhon ni naswadong siya tonga-tonga ni zolmai naboy paluahon dirina, sehingga Allah itu bertindak secara sempurna oleh cara dengan sistem yang dia bangun sendiri dengan mengambil rupa manusia. Jala amang dohot tamuinang ido na tajalo jala laos ido na gabe deklarasi ni kemerdekaan songon di bagasan partikianon deklarasi ni kemerdekaan dari segi politis kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia, deklarasi kemerdekaan kita dari segi rohani, dari segi firman Tuhan, dari segi keselamatan itu sendiri adalah apa? Baptisan kita. Cihita naung terdiri di bagasan goar di debata ama anak dohoto di perbadia di son nunga tajalo be haluauni sikop di bagasan debata. Jala ido na baluahok kita siya dia siya dosa teateana, dosa warisan, dosa ni si Adam dohot si Hawa na ihutu kita. Dosa ni se, dosa ni among ta doho inong ta. Jala ido mabbaik kita amang doho tamu inang gabetalu parjabar di surga na pinarade ni debatado pak kita. Ima padidio ni. Siala ni iso tungadok kita namar meam-meam tu padidio ni sendiri ido metrai. Ido deklarasi di haluaon namarasing sian haluaon di pertibion naung pinasahat ni debata dopak kita. Atok taulahom ma ulaw tai songon aka anak ni debata naung majalo haluaw ni di bagasa padidion. Komit untuk melakukan perbuatan baik. Perbuatan-perbuatan baik yang tidak masuk akal. Tetapi perbuatan baik yang tidak masuk akal itu yang harus kita sampaikan ke tengah-tengah dunia ini supaya orang mencari siapa Tuhan yang kita sembah dalam kehidupan kita masing-masing. Dan supaya orang yang menerima kebaikan dari kita tidak akan memakai dominan akal dan pikirannya untuk menjalani hidup dan kehidupannya bersama Tuhan yang dia yakini dan juga dipercayai. Padu namang doh tamu inang totong mahita uduk tua karaja panggonggomi namang gonggomi hita parhirian di daro nasida dinalaho mangta dungi amang doh tamu inang adil ido na nasoni ulani harail di pengelumi marhite namose nasida ubuk tu padan naung pinasahat ni debatatu nasida ikon adil nasida tua halak heber alai di partikian ni waktu jemaat itu
kehilangan integritas. Gabe munggil dang hot nasida di ketentuan padan janji naong pinasaha di debata ujungna muruk debata dopak nasida. Atong dia manami dohot inanami sima kemerdekaanon marhite jalalas marohata dungi unang masadi hita manangyakon aka panggonggomita serius hasadenggan unang terjadi hal-hal sesuatu nama ben guga negaraon dari segi di situasi dohot kondisi 80 tahun genap pada hari ini kita merdeka dari segi politik kenegaraan, tetapi kita juga telah merdeka di dalam Kristus Yesus yang telah memerdekakan kita dengan sempurna. Sekalipun kita seperti orang asing, isolat halak debesan tadi asa totong mangulahon nadenggan marhite nadenggan naung tajalo haluaon naung sikop dibahe debatado pakita di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin.